Moien, ech sinn de Yann, Dir sidd hei zu Diddeleng bei Cafétri. Mir sinn Coffee Truck, dat heescht mir hunn eng mobil Coffeesbar, Kaffisbar, déi kënnt der lounen. Mir sinn op verschidde Fester am Land ënnerwee, hei zu Diddeleng um Moart an och op aner Plazen, ëmmer fir gudde Kaffi ze suergen. Donieft si mer och Kaffiréischter säit 2020. Mär kafen de Kaffi gréng a mär réischteren en da fir Äerch a mir hunn am Moment 5 verschidde Kaffiszorten am Assortiment. Ma da weisen ech Iech elo wou de Kaffi geréischtert gëtt. Cafétri ass och säit 2020 Kaffiréischter, dat heescht mär réischteren de Kaffi. Där kritt eise Kaffi an de Bounen op engem vun eise Coffee Trucks ze kafen oder op eisem Webshop, mee och op aner verschidde Plazen hei am Land an natierlech och op Letzshop.